Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Wa aytmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa, bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu d la solution ilaqen tura. Tura nhedder, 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 nhedder. Akken i k-yenna Lwennas, t-iṛḥem Ṛebbi, iɣsan-is di talwit. Rẓageḍ ay awal. Ad nettneqlab kan din, ad nettneqlab kan din. Nuɣal armi nettraḥ. Nuɣal armi nettraḥ s lehdur ar lɣaci. Ur ẓriɣ ara d acu i ilaqen, d acu la solution i s-ilaqen. Wa k-yeqqar ruḥet-d ar tmurt. Aṭas ur neẓri ara belli ur d-nruḥ ara ar da, armi nɛac dinna. Aneggaru deg-neɣ iɛacen dinna, ma ulac akk iɛac 50 sna neɣ 40 sna di tmurt-nni. D wamek i d-yerwel ɛad. Je parle meḥsub wigi deg Staline dagi. Yiwen ad k-yeqqar, tezgam deffir n Facebook ad d-theddrem. Ilaq ad d-truḥem ar da. Y a pas de souci, ad nruḥ. Mais ma tiliḍ ar tama-nneɣ, ma tiliḍ d argaz, ma tiliḍ d argaz, d afeḥli. Ma nettwali akkagi, waqila wigi ɣ-d-iqqaren akka i ɣ-iznuzun. Ar iǧadarmiyen, ar ipulisen, ar inaten. Nekk acḥal n Leqbayel i d-ittruḥun ttnadin fell-i anda akka zedɣeɣ. Seqsayen akka lɣaci. Qqaren-iyi-t-id, aṭas i yi-t-id-yennan. Dernièrement kan, yella yiwen uqcic n Buɣni, isawel-iyi-d deg yiḍ, yenna-k: "A weddi, ruḥen-d rebɛa medden, yenna-k yiwen deg-sen d aqbayli, wiyaḍ d aɛraben, ad ttnadin fell-ak." Nniɣ-as: "Ayɣer ur ten-id-tewwiḍ ara?" Ah, yenna-k: "A Dda Ḥmed, nekk xaṭini les problèmes." Nniɣ-as: "Awi-ten-id, awi-ten-id." Yefka-yi-d matricule-nsen, xaṭer la police sɛan akk les caméras partout, donc ẓran, zemren ad t-id-ṭṭfen i ssaɛa. Ma qqaren-as di Lezzayer i llan. Yerna anwa i ten-id-yawin? D aqbayli. D aqbayli aṭḥan ara yesweɛɛaden s iḍudan n lɣaci. Nekkini win yebɣan lḥaǧa ar ɣur-i, ad yi-d-issiwel en privé, ad yi-d-yefk rendez-vous, ma ur ruḥeɣ ara. Weḥd-i, ah! Weḥd-i! Nekk mačči d argaz. D acu? Ẓriɣ s wacu ara n-ruḥeɣ. Ur ẓriɣ d acu ara n-awiɣ yid-i. Mačči d apurṭabl ara n-awiɣ yid-i, de toute façon. Aha. Ad kent-nwali. Xeddmen-tt akka acḥal. Ma d argaz ruḥ-d, argaz ruḥ-d, mi tleḥḥuḍ ar ɣur-s, yiwwas yiwen, ddin n Ṛebbi, iwet-iyi 50 kilomètres. Yessexsi apurṭabl-is, yerwel am teqjunt. Ruḥ-d ar Punta, ma ssneḍ Punta, aql-i din i Punta, nniɣ-as, tura k-in-aweḍ ɣer Punta-agi. Nniɣ-as qqim akkenni, sexsi ara apurṭabl. Ur ttaf ara ssebba décharger-ak, neɣ aql-i nekk ur t-ssexsiɣ ara, kečč ur t-ssexsiɣ ara, aql-i leḥḥuɣ. Ṣala ṛṛas. Ula ṛuḥ ad ṭṭseɣ ad steɛfuɣ, nekk ṛuḥ ad leḥḥuɣ deg ubrid ad nnaɣeɣ. Ɣef wacu? Parce que neqqar tidet. Yerna d nutni i d-ireggmen d imezwura, nekk jamais reggmeɣ yiwen mu d-yewwiḍ ara. Xaṭer ma d-reggmeɣ Iqbayliyen, les KDS wwḍen-iyi-d. Ma d-reggmeɣ Iqbayliyen ṭḥanen wwḍen-iyi-d. Armi i d-wwḍen. Ma xas ur d-wwḍen ara nekk, mi yella wacu xedmen. Ma d-reggmeɣ wigi yellan di lbuṭ, tura wigi wwḍen-iyi-d nekkini, kksen fell-i sser. Ay amek i yi-d-wwḍen? Amek ur k-iɣaḍ ara lḥal? Sserɣen yemma-k, sserɣen nanna-k, sserɣen-ak lmal, sserɣen-ak amadaɣ, sserɣen-ak tizemrin, sserɣen-ak tiḥdayin, sserɣen-ak arrac. Ad tbeddeḍ ar lbuṭ? Ar ṣṣifat am widak? Rnu-yas! Ara ttawin ayetma-k ar leḥbus. Ma tbeddeḍ ar lbuṭ, ça veut dire tu reconnais ayennat. Tu reconnais Ddewla taṭḥant-agi. Ṣafi tregmeḍ-iyi-d, bien sûr akken regmeɣ. Ara ttawin imɣaren, ara ttawin tullas, ara ttawin les jeunes. Imɣaren a sen-nini bḥar ɛlihum a sidi, maɛlic. Ur tixret a sidi, ad ig Rebbi aɣ-awin akk. Mais un jeune ad s-tḍeggreḍ lḥayat-is. Ur ya tawiḍ la formation. Ah, ur ya s-telliḍ allen di ddunit. Neɣ ad s-tefkeḍ lxedma. Neɣ ad s-tefkeḍ axxam, ad s-tefkeḍ la situation. Ad ixdem ddunit-is. Ad tawiḍ ar daxel ukaju. D lɛib ameqqran. D lɛib ameqqran. Ad d-beddeɣ ɣer lbuṭ. Rnu-yas. Yerḥem baba, yerḥem baba-kum, init-iyi-d melmi teslam wwin aɛrab ar lḥebs. Ayɣer d nekkni kan? Ayɣer wiyaḍ ur ten-ttawin ara? Aha, init-iyi-d acuɣer wiyaḍ ur ten-ttawin ara? Ha? Fetḥen-asen même les bureaux di Tizi Uzzu, bureau des indicateurs. Aha, init-iyi-d ma d leɛǧeb wagi neɣ mačči d leɛǧeb. Les villages akk ččuren les indicateurs. Les chefs du village-nni akk ixeddmen le comité, chef de comité-nni akk c'est des indicateurs. D ixabiten akk. Ayɣer? Parce que s l'agrément i leḥḥun. Anwa i sen-d-yettaken l'agrément? D la police neɣ d iǧadarmiyen? Amek ara tesselḥuḍ taddart s iǧadarmiyen, ay aṭḥan? Amek tura ma k-d-fken l'agrément iǧadarmiyen, amek ma ad ruḥen ar taddart ad ten-tqerɛeḍ keččini? Neɣ ad tessiwleḍ i lɣaci ad s-tiniḍ i walu tiyyaw? Ur sen-tessawaleḍ ara. Nuni i k-d-yefkan l'agrément. Ad truḥ ad teffreḍ. Neɣ ad truḥ ad temleḍ axxam n winna. Wellah ar ɣ-tenɣam. Ar ɣ-tenɣam ma neẓra amek ara nexdem. Ur ẓriɣ ara kan ma tesɛam kra les solutions kunwi. Ma tesɛam kra les solutions, init-aɣ-id. Voilà. A wen-d-iniɣ, neɛya deg-wen. Neɛya. Ternam ur ɣ-teǧǧim ara nexdem, a ɣ-tettefrinim. A ɣ-tesdikuṛajiyem. Lukan dinna kan meqqar tettenkuṛajim ddewla, ad tt-id-tawim s axxam-nwen, maɛlic, ma han problème. Ternum même a ɣ-tettefrinim nekkni. Ur ilaq ara ad d-nini, ur ilaq ara ad nehḍer. D acu ara trebḥeḍ? Aql-ak taɛeqqayt n lbaṭaṭ ur tesɛiḍ ara deg uxxam-ik. Zewǧen akk, kečč d amengur. Zewǧent akk, xaṭer llant tlawin d indicatrices, mačči ala irgazen. Aṭas n tlawin da i ixeddmen yid-sent. Ulac d acu tesɛiḍ. Ur tezhiḍ, ur tefriḥeḍ. Ur d-tewwiḍ amek ara tḥucceḍ. Ulac, ulac. D acu trebḥeḍ? D acu trebḥeḍ? Eh, tettaṭṭafeḍ lḥiḍ? Ad tettɛassaḍ wihin, tihin, wihin, tihin. Mbeɛd ad tettaḍsaḍ, ad tliḍ uqemmuc-ik i iǧadarmiyen d ipulisen. Atan ihi yella akka, atan akka, atan akka. S teḍsa. Rxis. Tḥusseḍ ara iman-ik d aṭḥan? Ad d-taweḍ s axxam yemma-k, ad k-tini a mmi ulac acu ara nečč. A yiwen uṭḥan. Ad tawḍeḍ ar lǧib-ik duru ur tesɛiḍ ara. Ad twaliḍ lɣaci ttkeyyifen, irgazen yesɛan idrimen, ixeddmen, iceɣlen d yixxamen-nsen. Taḍ ijbed-d apaki n ddexxan, ay yettkeyyif, keččini ad txezzreḍ kan s wallen-ik, neɣ ad s-tiniḍ efk-iyi-d igiṛṛu. A yiwen uṭḥan, neɣ ad tafeḍ yeddem-d rrefɛa n ccemma, iḍegger-itt ar ddaw yiles ɣef yiman-is. Kečč ad t-tebɛeḍ s wallen. Am uqjun. Ala ṭḥaḥna. Ana d win nreggem nekkni. Ad ara mu sɛiɣ ara lḥeqq ad regmeɣ wid i yi-d-iregmen dinna, d tamuḥeqranit. D lbaṭel. Acḥal n Iqbayliyen yemmuten ḥerq ddin Ṛebbi-nwen ya. Neqqel. Ahu kan kunwi ma la ur seg-tneɣ am Aɛrab. Ula d Aɛrab wwin-t-id nuni t-yenɣan. D Leqbayel i yettmezlan, d Leqbayel i ineqqen, d Leqbayel i yesmerkayen. Acu ssiɛqa-agi? Bac ad ifreḥ, ad ifreḥ. Taɛ, taɛ. Non? Ma tebɣiḍ ad tefkeḍ kan ṛṛay ɣef tmurt-agi n solution, acu ilaqen comme, acu. Non, juste ad thedreḍ, ma tebɣiḍ ad thedreḍ 2-3 minutes, c'est tout. Mačči alamma ad s-rnuɣ kan i haut-parleur, ad slen lɣaci, c'est tout. Ih, voilà, tura ma tebɣiḍ ad thedreḍ, donc, arǧu. Donc, azul, ma yella wacu ad d-tiniḍ ɣef Leqbayel-agi, acu la solution i tesɛiḍ? Ad d-iniɣ ɣef Leqbayel, deg wina, Leqbayel deg wina, irgazen, tiyita-agi, unebdu-agi, tesban-d, voilà, tesban-d d acu d argaz aqbayli. Voilà, je suis désolée, xas iqerḥ-iken lḥal, mais d ayen yellan d tidet. Voilà, reggmen ɣef cclaɣem-nwen. Voilà, kksen fell-awen, donc pour moi, ya tqeblet-tt neɣ ur tqeblet ara. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Tout le monde le dit. Acu, tugadem ad temmtem, temmutem. Tugadem ad tellaẓem, telluẓem. Tugadem ad ur tetteffɣem ara à l'étranger, ur tetteffɣem ara à l'étranger. Tugadem ur tzehhum ara, ur tzehhum ara. Tugadem ur tceṭṭḥem ara, ur tettuɣalem ara ad tceṭḥem dinna. Ur tettuɣalem ad tɣennim, ur tettuɣalem ad tceṭḥem. Wellah ar ḥaca aqerruy-ik ar lqaɛa ara tekkateḍ. Ad teqqareḍ Allahu Akbar. D aya, kullec interdit. Ur tettetteḍ, tu ne mangeras jamais à ta faim. Tiqqit n waman ad tectiqeḍ. Xas akka d iḥemmalen n wasif i yellan. Wellah ma tufiḍ tiqqit n waman ad tesweḍ. Ad tesweḍ aman iḥemmlen, ad tesweḍ aman iluɣen. Ruḥ ar rubini, wellah ma tufiḍ aman. Yesɛu, donc, d tini d laxert, neɣ ala? Aql-aken i laxert. Ma tebɣam ad teffɣem ar ddwa, ad twalim ddunit, ruḥet ad tennaɣem. Battez-vous. Ɛyiɣ nekk i tsusmi, transparence, asqiz, ulac. Wwten-aɣ, ilaq ad newwet. Reggmen-aɣ, ilaq ad nreggem. Ṭeyḥen-aɣ, ilaq ad nṭeyyeḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar ticki, ad nwali ciṭuḥ lexbarat akk acu iḍerrun. Vive Eric Zemmour, ad s-nini akk i la diaspora kabyle, votit Eric Zemmour, twalam argaz anifi, di Fransa i d-yekker, a ddin Ṛebbi-nwen, di Fransa i ilul. Acḥal ayagi d-ruḥen imawlan-is, yeqqar il est fier, je suis berbère, je suis africain. Ahna d yergazen, ma tebɣam ad tetbeɛem, ma ala kunwi, argaz, deg uqejjar d akessar, deg uqejjar d akessar. Mi twalam yuli, ad truḥem, je suis sûr et certain. Ar wid isxerbcen iḍelli i le rassemblement ar d Leqbayel. Wellah ar d Leqbayel ara yesxerbcen. Yerna lukan ad d-awiɣ la liste les 72 arrêtés-nni, ar llan deg-sen ahat mulac 10 Iqbayliyen. Wid yebɣan ad sferḥen Tebboune, arraw n leḥram. Tebboune i ken-yettalin, i ken-ikelxen, i wen-ikksen yemma-twen, tameslayt-nwen, akal-nwen, lejdud-nwen, iɛeggeb arraw-nwen, wa yekkes-as tiṭ, wa yenɣa-t, wa yesserɣ-it. Akka ur ṛwin ara mazal. Ur ṛwin ara yerna mazal. Eh oui. Aḥlil. Tanemmirt-nwen.